Welcome everybody to this presentation entitled Optical Design Issues in Electrically Pumped Tunable Liquid Crystal Pixel. My name is Andrea Simatz and this work was carried out during my master thesis in collaboration with Laboratory of Analysis and Architecture of Systems CNRS in Toulouse, Politecnico di Torino and the National Research Council of Italy. First of all, I will briefly introduce the context of the work. So the state of the art in tunable pixel and of course the liquid crystal tunable pixel. Secondly, the liquid crystal pixel tuning features will be analyzed by using VERM, the optical solver developed by Italian CNR and Politecnico di Torino. And finally, I will conclude with some future works. T-Nable Vixels are very interesting devices for a lot of application, such as gas sensing, where the emission wavelength can be adjusted to find the specific concentration of a gas. Another possibility is to exploit a T-Nable as a source for telecom application in wavelength division multiplexing blocks And finally for medical application such as the swept source optical coherence tomography laser. The last application results to be our target application and the design central wavelength of our liquid crystal pixel is 850 nanometer where the water absorption is low. Today, the state of the art in swept source pixel is represented by MEMS fabrication. Here, it is shown an example from John et al., designed to be used in OCT applications. The tuning range achieved by this device is 37 nanometer at the central wavelength of 850 nanometer, and it is an electrostatic actuated device. which means that there is a common anode where we inject the current inside the active material to reach the inversion population condition thus delaying and we apply on the same anode the voltage through this suspended top movable mirror by applying different voltages the cavity length can be varied and accordingly to this formula we can change the optical length and therefore the emission wavelength by playing on the cavity length. In this way, applying 76 volt is possible to achieve 37 nanometer of tuning range. However, this kind of approach presents some drawbacks, such as a quite high driving voltage to achieve the maximum tuning range, in this example about 76 volt, and the mobile parts that makes the structure sensitive to vibrations so our question is are other possible solution to the MEMS approach yes indeed and it comes from the liquid crystal pixel here on the right it is shown a first working prototype of optically pumped liquid crystal pixel with a tuning range of 23.5 nanometer at 20 volt applied. The basic principle of a liquid crystal pixel is to change the optical length by varying the refractive index of the material inside the second cavity instead of varying the cavity length. For this kind of reason, we use an anisotropic material such as the liquid crystal. We can see that the extraordinary refractive index varies of 0.2 and leads to a wavelength variation. This tuning range depends on the geometry of our structure and the type of the liquid crystal. Moreover, the structure presents no mobile parts which makes the emission wavelength very stable. The last benefit comes from the low driving voltage requirements lower than 20 volt. Here you can see the liquid crystal molecules arranged along the grating grooves. At 0 volt the mode fears the maximum value of the extraordinary refractive index which is 1.72. By applying a voltage on the cell the molecules starts to tilt themselves. and the refractive index starts to decrease until it reaches the value of the ordinary refractive index in simple words the material becomes isotropic on the bottom you can see two figures representing the different colors of the filter related to the refractive index variation of the liquid crystal To better understand this principle, I put on the left a nice animation of the liquid crystal molecules changing their orientation and therefore the color as the result of an applied voltage. As an example, it is illustrated the electrical characteristic of the filter at 1.55 micrometer that shows this phenomenon. It can be seen that below a certain voltage, called the Frischl voltage, the peak related to the extraordinary refractive index remains unchanged while for a greater voltage the resonance peak starts to monotonously decrease. The ordinary peak remains always constant. The previous optical pumped liquid crystal pixel design at 1.55 micrometer was presented as a proof of concept to demonstrate our interest in this technology. Now our next goal is to pass from an optical pumping to an electrical one. In this way we can achieve the compactness and low cost requirements that result in a portable OCT system. Unfortunately, electrical pumping had more issues to solve, such as a more complex structure due to electrical injection in the 35 half-pixel, which comprises surface microstructuration and metal parts. Here I briefly introduce the electrically pumped liquid crystal vixer structure at 850 nm to be analyzed. The structure is composed by an half vixer of gallium arsenide with a mesa structure, 36.5 pairs of semiconductor DBR, an active region made of three 6 nm gallium arsenide quantum wells separated by aluminium gallium arsenide barriers of 8 nm, And finally, the metal contacts to inject the current and to serve also as the bottom contact of the liquid crystal cavity to change the liquid crystal extraordinary refractive index. The half pixel is then completed by perminex walls, which is an organic material, and the top dielectric mirror coupled uh, with a CO8 grating used for establishing an initial orientation of the molecule and the ITO top contact. Finally, the cavity of the pixel is filled with the liquid crystal. Here it can be seen that the molecule realigns themselves along the grating grooves at 0 volt applied. This condition, as said before, corresponds to the maximum value of extraordinary refractive index. Applying a voltage, the molecule changes their orientation and approaches the refractive index ordinary value of 1.52. We can notice also the two organic materials layers used to contain and fix the liquid crystal polarization that introduce large uncertainties in the optical path and we should pay attention of them in our optical design. For this reason, we exploit our optical solver, VELM, to study the one dimensional optical feature of our structure. Here it is shown the transversal cut and the standing wave pattern. The liquid crystal pixel is assumed to be top emitting. In this slide are reported the one dimensional tuning performance results by VELM of our analyzed liquid crystal VXR structure. The left picture represents the gain threshold per quantum well. The dashed lines refers to the gain for the ordinary mode. Vice versa, the continuous one refers to the gain associated to the extraordinary mode. Of course, the ordinary mode is assumed always constant because it is independent on the applied voltage. The color refers to different value of the terminal x 8, accordingly to the uncertainties introduced before. on the right an important figure of merit is introduced the dichroism defined as 1 minus the extraordinary mode gain divided the ordinary mode gain multiplied for 100 positive dichroism means extraordinary mode lasing which is the condition to have the tuning property in our structure. Unfortunately, if we compare the two structure, the one on the bottom left and the one on the top right, we can see that the thick lines refers to the real tuning range of our liquid crystal pixel. In fact, it can be noticed that The last figure represents the tuning range we would have if the extraordinary gain was always lower with respect to the ordinary one. Instead, we obtain in the best case 14 nanometers, the blue one, and in the worst case, as in the 3.2 micrometer Perminex walls, no tuning properties at all. Hence, we need to find a solution to make strong the optical design against these uncertainties. And this can be done only by a full three dimensional optical analysis of the structure. In this image, it is represented the passivation substrate for our structure, and it is the key to solve our problem. In fact, the most important optical feature in our device is the guiding anti guiding mechanism introduced by the passivation layer ring left around the center emission region. Recalling the effective index method of Adri, we can use the same principle of an optical fiber. In fact, we have that the central region of the liquid crystal can be treated as the core of our optical fiber. represented obviously by the liquid crystal material and the cladding is nothing more than our CON ring when the extraordinary refractive index is greater than the refractive index associated to the CON ring we have a guided mode vice versa The ordinary refractive index is lower than the refractive index associated to the CON ring and thus there is no guiding. Studying now this structure in its three-dimensional feature using Velm, it can be seen that now the ordinary gain is always greater with respect to the extraordinary gain that results to be always below 2000 cm to the minus 1 a value that is fully accounted by our gallium arsenide quantum wells in this way the extraordinary mode is always lasing as it can be seen in this picture and uh, the worst condition in anyway which presents 19 nanometer of tuning range sufficient for our OCT application target To conclude, we analyzed our electrically pumped liquid crystal pixel design from an optical point of view by using VEM. In this way, the active region has been optimized, a theoretical tuning range of 22 nanometer was calculated, and the polarization selection with no mode hopping using a guiding anti-guiding ring has been explained. However, this is not sufficient to conclude if our liquid crystal pixel will laser or not. In fact, the optical features of our device are strongly coupled with electrical effects such as current injection and thermal effects such as the thermal dependence of the liquid crystal discussed in RD07 of this Nosed. Therefore, a full three-dimensional multiphysics analysis of the liquid crystal pixel structure should be done in order to take into account all these effects taking place inside the structure. And this is done by using Venus, our tool developed by National Research Council of Italy and Politecnico di Torino. The results of this work will be published soon. My presentation is over. I would like to thank you for your attention and if you have some questions, I will be happy to answer them.